بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Мединате Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, каш тӀе вахар. Цунах лаьцна дийцахьара аьлла дара хаттар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна каш тӀе воьду аьлла, и нийят долуш ваха ца веза Мединате воьдучу хенахь. Мединате воьдучу хенахь нийят муха хила деза? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна маьждиг чохь ламаз дан аьлла, и нийят долуш ваха веза. لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гена некъ бина, маьждиге воьду аьлла, цхьанна маьждиге ваха гӀур вац, кхо маьждиг доцург аьлла. إلا إلى ثلاثة مساجد، إلى المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى аьлла. Гена تشد الرحال бохург ду. Гена хьайн цхьа некъ беш, цхьа хӀума тӀе а хуий, эмкал елахь, я кема далахь, я машен елахь, гена некъ беш, цхьа маьждиге воьду со аьлла, чохь ламаз дан аьлла, иза ма ву аьлла Пайхамара. Кхо маьждиг доцург аьлла. Иза Макка долу маьждиги, КаӀба долу маьждиги, Мединатехь долу Пайхамар маьждиг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза доцурги, кхозлагӀа дерг, Къудс долчу цигахь, Масджидул Акъса олу цунах. И кхо маьждиг доцург. Оцу кхаа маьждиге ваха йиш ю хьан, цу чохь ламаз дан аьлла, нийят долуш ваха йиш йолуш ву хьо. Иза нийят долуш воьду хьо Мединате воьдучу хенахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан маьждиг чохь ламаз дан, цу чохь Ӏибадат дан аьлла, нийят долуш ваха йиш ю хьо. Мархин баттахь иӀтикаф дан аьлла воьдийла хьо, я муьлххачу хенахь а. Амма цу чохь каш ду, каш тӀе хӀотта воьдийла аьлла, ца воьду. Кешнашка вахар суннат ду. Цига вахча муьлхха кешнашка вахар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور، ألا فزوروها تذكركم الآخرة», аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Со вара шуьга хьалха маьждиге, кешнашка ма эхь бохуш. ХӀинца гӀолаш цига, эхарт дагадогӀур ду шуна аьлла. ТӀаккха кешнашка вахар мегаш ду, суннат ду, валар дагадоуьйтуш. Беллачарна тӀе а хӀуттий, царна дуӀа деш. Цига муьлхха а кешнашка вахча: «السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين». Деле маршо ю шуна, салам лой. أهل الديار, бусалба, ийман диллина болуш бусалба нехан кешнийн охӀлан бохург ду иза. «وإنا إن شاء الله للاحقون». Тхо а, Дала мукъ лахь, шуна тӀекхочур ду. «أسأل الله لنا ولكم العافية». Аса Деле доьху, тхайна а, шуна а Деле къинхетам бар доьху аса, аьлла, муьлххачу хьо кешнашка вахча, и дуӀа дичахьана кхачам бу. Ӏарбу маттахь хаьа, Ӏарбу маттахь дича дика хир ду, ца хаахь, хьайна хууш болу хьайн маттахь. Кхин сов даьлла цигахь хӀума дац. Аса веллачунна, цунна Деле дуӀа дан воьдуш ву-кх хьо. Хьайна валар дагадоуьйтуш, хьайна а, цунна а дуӀа доккху ахь цига вахча. Иза бу болуш хьадисехь деана ду. ТӀаккха Мединате вахар, и хьаьжна юкъа цхьана а агӀор хьакхалуш дац иза. ХӀинца хьажо Мединате богӀий, масийтта де а доккхий, цул тӀаьхьа хьаьж дан дӀабоьлху, я дуьххьара хьаьж дан Макка а боьлхий, хьаьж дина болчул тӀаьхьа Мединате богӀу. Мединате бахка йиш ю, Пайхамар маьждиге, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дан, Ӏибадат дан. Амма цига вогӀучу хенахь нийят Ӏайлана хӀун аьлла? Нийят каш тӀе гӀотта аьлла хила ца деза нийят. Нийят хӀун хила дезаш ду? Маьждиге ваха аьлла. Маьждиге ваханчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа табаӀан, хьан нийят, цул тӀаьхьа ахьа чу а вахана, пайхамар тӀехӀуттур ву ахь. ТӀехӀоттар мустахьаб ду, дезош ду, цу тӀе хӀотташа, ала дезарг вай дуьйцур ду. Хьо Мединате хьакхаьчча, пайхамар ваьждиг чу а веди. Цу чу валале хьайн хаза, хьан лийча а лийчина, цӀанвелла. Хьо Мединат маьждиг чу воьдучу хенахь, пайхамар маьждиг чу воьдучу хенахь, муьлхачу маьждиг чу воьдуш санна, хьайн аьтту ког хьала а боккхуш. «اللهم افتح لي أبواب رحمتك», аьлла доӀа деш. Я АллахӀ, хьайн къинхетаман неӀарш дӀаеллахь суна, хьаеллахь суна, аьлла доӀа дина, чу а воьди. Цу чохь аьтту балахь, ровдатехь ламаз дийр ду цо, шиъ ракаӀат суннат ламаз дийр ду цо. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة». Сан цӀенонний, сан минбарний юкъахь ялсаманин бешех цхьа беш ю аьлла. Хьо къилбехьа дӀавижинчу хенахь, аьрру агӀор пайхамар хӀусам ю, Ӏайшат хӀусам, цу чохь дӀавоьллина а ву иза. Аьрру агӀор и хӀусам ю, аьтту агӀора цуьнан минбар ю. ТӀаккха цу юкъахь йолу меттиг цуьнан ровдат олу. ХӀинца цхьа куза беццар болуш билгалъяьккхина ю иза, нахана меттиг йовзийта. Цу чохь аьтту балахь шиъ ракаӀат суннат дийр ду ахь, маьждиг хьурмат ламаз миччахь деш ду. Цу чохь дан аьтту бацахь, муьлххачу меттехь маьждиг чохь ламаз дичахьана кхачам бу. Цул тӀаьхьа пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀуттур ву, тӀехӀоьттинчу хенахь, хӀунда цигахь хӀусам, къилбехьа дӀавижина волчу хенахь, ма аллара, аьтту агӀор, аьрру агӀор хуьлу иза. Хьо цунна тӀе а воьдий, нисса цунна кашна тӀе а оьрзий. «السلام عليك يا رسول الله», олахь, салам ду хьоьга, хӀай Делан элча. ТӀаккха и аьлча кхачам бу цигахь. Ну, амма кхин ала йиш ю, «صلى الله عليك», Дала салават дуьллийла хьуна. Дала стигалахьа, олу хьалха дикачу агӀор, хазачу агӀор хьаставойла хьо бохург ду иза. «صلى الله عليك وعلى آلك», иштта ала мегар ду. Хьуна хьан тӀаьхьенна аьлла салават дилла йиш ю хьан. Амма кхачам дерг «السلام عليك يا رسول الله» аьлча, иза кхачаме ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа цигахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ког ма баьккхинехь ахь хьалха, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъ ву цигахь. Дуьххьара вай, хӀинца вай хӀун элира? «السلام عليكم يا رسول الله» аьлча кхачам бу, хӀай салам ду хьуна, «السلام عليكم, хӀай Делан элча» аьлла. Кхин тӀетоха йиш ю хьан цунна дика, Дала салават, «صلى الله عليك» аьлла, Дала салават дуьллийла хьуна, дикачу агӀор, хазачу агӀор хьаставойла хьо стигалахь. Юха цул тӀаьхьа: «وجزاك الله عنا وعن المسلمين خيرا». Иштта Дала дикачу агӀор бекхам бойла хьуна, ахь тхуна динарг, ахь дина умматана, дина бусалба нахана, ахь дина долчу, мел дина долчу хӀуманах Дала дикачу агӀор бекхам бойла хьуна, иза ала йиш ю хьан. Цул тӀаьхьа цхьа ког боккхий Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цунна тӀе а оьрзий: «السلام عليك يا خليفة رسول الله», олий. Салам ду хьоьга, пайхамаран халиф. Иштта: «السلام عليك يا أبا بكر الصديق», ала йиш ю хьан. «السلام عليكم, хӀай Абу Бакр», аьлла. Нохчийн маттахь ала мегар ду: «السلام عليكم, хӀай Абу Бакр, хӀай бусалбанийн халиф», аьлла. Иштта: «جزاك الله عن أمة محمد خيرا», аьлла иштта. Дала дикачу агӀор бекхам бойла хьуна, окху Мухьаммад умматан, ахь царна дина долчу дикан дуьхьа. Иштта цул тӀаьхьа цхьа ког а баьккхина, «رضي الله عنك», АллахӀ реза хуьлийла хьуна аьлла. Шадерг нохчийн маттахь дийца йиш йолуш ду шуна. «السلام عليك», аьлла, хӀай Делан элча. Дала салават дуьллийла хьуна. Дала умматан, бусалба нахана, уммате мел динчунах Дала дикачу агӀор бекхам бойла хьуна аьлла нохчийн маттахь. Иштта пайхамаре ала йиш ю, иштта Абу Бакр Сиддикъе ала йиш ю. ТӀаккха кхозлагӀа ког баьккхича Ӏумар волчу тӀе а оьрзий: «السلام عليك يا أمير المؤمنين». Делера салам ду хьоьга. Ай бусалбанех амир, иман диллина болчунех амир олуш лакхахь цо. Я, «السلام عليك, хӀай Ӏумар, Хаттаб кӀант Ӏумар», ала мегар ду. Кхин башха хӀума а дац цигахь. Дала умматан хьокъехь, умматан ахь динчу долу дикан Дала дикачу агӀор бекхам бойла хьуна, АллахӀ реза хуьлийла хьуна, аьлла, иштта доӀа дой, тӀехвалий дӀавоьду хьо. Кхин цхьа а хӀума дац цигахь. Амма цу тӀе а вирзина, цхьаболу нах мегаш доцуш, пайхамаре кхойкхуш, Абу-Бакаре, Ӏумаре кхойкхуш, и хӀуманаш мегар дац уьш. Цаьрга цхьа доьхуш цхьа хӀума кхайкхар, иза-м готтар, дог готтал генамнаш ду уьш, цхьанна а ура мегар дац, беллачунна кхойкхуш ца хуьлу. Цаьрга салам дӀало ахь. Кешнашкахь болу охӀланга ма-даллара, иштта салам луш ву хьо кхузахь. И салам дала ваьллачул тӀаьхьа хьан ара волу хьо. Иштта кхин сов даьккхина цигахь Ӏеламнаха хьахийна хӀума дац, кхин дан дезаш. ТӀаккха Мединате хьо волчу заман чохь БакъиӀ гӀур ву хьо. БакъиӀ кешнаш ду, цигахь дӀабоьхкина асхьабаш болу. Оцу пайхамар маьждиг йистехь ду и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кешнашка воьдий, кешнашкахь деш долу доӀа дийр ду: «السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله للاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية», доӀа дийр ду ахь цигахь. Цигахь Ӏусман ибн Ӏаффан каш ду, Ӏайшат, цигахь дӀаваьлла дуккха асхьабаш бу. Цига вахар суннат ду. Цул тӀаьхьа Ухьуд-лам тӀе гӀур ву хьо. Ухьуд-лам тӀе вахча, гӀазот хила меттиг цигахь дӀабоьхкина болу шахӀидаш бу-кх цигахь, гӀазотехь дӀакхелхина болу. Царна тӀе гӀуттий, иштта кешнашкахь деш долу доӀа дийр ду ахь цигахь. Цул тӀаьхьа хьайн аьтту балахь Къуба маьждиге гӀур ву хьо, ламаз эцна. Хьо Къуба маьждиге а вахана, хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате чу вогӀучу хенахь, хӀинца-м Къуба Мединат чохь ду, цу хенахь Мединат арахь лоруш хилла иза. Цигахь ши кӀира даьккхина цо. Ши кӀира доккхучу заман чохь цигахь маьждиг доьттина цо Къуба олуш. «أول مسجد في الإسلام» олучу ислам дин чохь дуьххьарлера маьждиг ду иза. Дуьххьарлера маьждиг ду иза. Оцу маьждигехь ислам дин чохь цул хьалха маьждиг хилла дац. Маккахь дерг и ислам дин далийта ду, ИбрахӀим-пайхамарс доьттина ду. ХӀара ислам дин чохь дуьххьарлера маьждиг ду Къуба. Цигахь вон ши ракаӀат суннат ламаз дича, Ӏумрат дина санна ял хуьлу хьуна. Аьлла пайхамар ву волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана хьадис ду. И кхо меттиг ю суннате хьо вахар. Пайхамар каш тӀе гӀуттур ву хьо, БакъиӀе гӀур ву хьо, Ухьуде гӀур ву хьо, Къуба гӀур ву хьо, йиъ меттиг хуьлу-кх иза. Кхидолу меттигаш, хьо иштта цига суннат ду хьо вахар аьлла, кхин меттигаш яц. Ваха йиш-м ю хьан иштта хӀун ду, мила ду хьажа. Экскурси цхьацца хилларг дагадаийта. Амма хьо вахча хьуна цхьа суннат долуш, хьуна ял йолуш меттигаш и меттиг бен яц. Амма дика хууш верг АллахӀ ву-кх. والله تعالى أعلم وأحكم.